Qaqortumi suluusalinnut mittarfiliornissaq amerlasuuniit nuannaarutigineqaqisoq aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit oqartuutiginngilaat. Nunatta aningaasaqarneranut tamanna artukkiiginnassasoq siulittuutigaat. Samfundsmæssigt så er det ikke. Naatsorsuutigineqarsinnaanngilaq mittarfiliornissamut inuiaqatigiit aningaasaliinerat pigisanut naleqarnerulersitsisinnaanerat. Pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Siullermik nutaarsiassat ullumikkut oqallisaangaatsiartoq aallarniutigissavarput. Ukiut 40 suleqatigiittoqareersorlu Kommuneqarfik Sermersooq KANUKOKA-miit 2016-imiit anisussanngorpoq. Kommuneqarfik Sermersuup KANUKOKA-miit tapersersorneqarnertik naammaginagu kattuffimmiit aniniarlutik ippassaq aalajangerput. Tamannali illuatungiliuttuniit sakkortuumik akerlilerneqarpoq. Naggataagullu KANUKOKA-miit aniniarneq pillugu taasititsisoqalermat Siumup Atassutillu kommunalbestyrelsimi ilaasortaatitaat tamarmiullutik nikueriarlutik anipput. Qujanaq, oqaloqatigiinneq ammarpoq taava. Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsimi ilaasortat ataatsimiinnerat Neriffiup nalaani unikkallariarluni unnukkut arfineq-marluk missaani aallarteqqippoq. Aalajangiinissaq aallaavigalugu aalajangiiffigisassatut siunnersuut. Kommunillu KANUKOKA-miit ilaasortaannaarnissaanut Inuit Ataqatigiit sinnerlugu Storm Ludvigsenip oqallissaarutigalugu aalajangiiffigisassatut siunnersuutaa Inuit Ataqatigiinni Demokraatiniillu taperserneqarpoq. Aningaasaqarniarnerput erloqinartorujussuuvoq, taamaattumik isumaqarpugut aamma allatut eqqarsaqqittariaqarpugut. Taamaattumik tapersersorparput Stormip oqallisigaa. Uagut aamma siunnersuut tapersersorparput. Siumulli sinnerlugu kommunalbestyrelsimi ilaasortat KANUKOKA-miit aniniarnermut akerliulluinnarput. Aniniarnerit taanna uanga isumaqarpunga ikkappallaarsorivara, sukkavallaarsorivara, periarfissiisariaqarpugut, aamma uagut kommunalbestyrelsitut periarfissinneqarusuppugut aningaasaqarneq iluarsiniarsassallugu. Aamma KANUKOKA ukiorpassuarni direktøri ataaseq direktørinikuuaa aatsaat aasaq taarserpoq. Periarfissiilaarta. Kommunit allat avissaarfigalugit inissikkutta nunatsinni. Taava aatsaat takussavarsi nuuluarneq eqqartortagarput. Aatsaat taamaatigilissaaq. Ikinngutinik pilersitsinnata akeqqanik naammattorsuarnik katersissaaq. Kommuni KANUKOKA-miit anissagaluarpat suut kingunerissanerai Siumut gruppianiit qulaajarneqaqquneqarput. Suna kingunerisassai assigiinngitsut tunngaviit tamarmik erseqqissumik tassani allaqqasariaqartussaavoq. Taavalu taamaattoqareerpat kommunalbestyrelsimi iluamiivissumik aalajangiiffigisassatut inissinneqartussaassooq aatsaat. Imaaliinnarlugu oqaluuserisassanngortitaq massakkut taasiffigisinnaanngilarput. Kommuneqarfik Sermersuup aningaasatigut Naalakkersuisunit kommunit akornanni nalimmassaasoqarnerani annaasimasai KANUKOKA-miit aniniarnermut ilaatigut peqqutaatinneqarnerpaavoq. Oqartarpugut aningaasarparparpassuusut. Ataatsimiilluunniit qisuariartoqarnikuunngilaq KANUKOKA siulersuisut iluminni imaluunniit siulertaasorluni ataasinnguamilluunniit oqaaseqarnikuunngilaq. Politikkikkut nutaajulluni kommunalbestyrelsimi taanna aamma annernartuuvoq. Qulingiluat Qeqqartorlu ataatsimiinneq unillatsiarpoq. Partiillu minutsit 15-it iluanni oqaloqatiginnissaminnut periarfissinneqareermata qulingiluanngulertorlu taasisussanngorput. KANUKOKA-mit 31. december 2015-imi atuutilersumik ilaasortaajunnaassavaa. Akuersisut tamatumunnga tunngaviussavakka nalunaaqullugit. Storm Ludvigsen tusaavinga, Ingvar Motzfeldt tusaavinga. Taasisoqarmalli Siumut Atassutillu ilaasortaatitai taasisoqarneranut akerliullutik aniapput. Suisi. Okay. Taava imaqarniliamik allassinnaanngilara qanoq taasinersusi, taava allassavara ingerlasut Siumut Atassutillu ilaasortaat. Ataatsimiinneq suli naammassinngitsoq aamma illit kavaajalertareerputit anilerlutillu. Sooruna? Tassa nalinginnaasumik ilaasortatut siunnersuutigut oqaluuserineqariarlutik ataatsimiititaliamut susassaqartumik ingerlatinneqartarput. Taavalu tassani sukumiinerusumik misissuiffigineqariarlutik aalajangiiffigineqartarlutik. Una suliassaq taama angitigisoq misissorneqaraluunniit taamatut taasititsineq. Uagulluunniit isumasiorneqanngilagut, naaperiutissanik arlaannilluunniit peqarnersugut isumasiorneqaratik ingerlaannaq taasipput. Nunatsinni kommunerujussuit 2009-mi pilersinneqarmatali KANUKOKA-p siunertaa takujuminaalligaluttuinnarsimasoq Kommuneqarfik Sermersuumi Inuit Ataqatigiit sinnerlugit kommunalbestyrelsimi ilaasortap Mille Sogndahl Pedersenip oqaatigaa. Nunatsinni kommunit 18-iusimagaluartut 2009-mi sisamanngorput. Tamannalu pillugu KANUKOKA pisariaaruttutut nalilerneqarpoq. Tassa uagut isitsinninngaanniit KANUKOKA pisariaarunikuuvoq. Kommunit sisamaannanngoralli KANUKOKA-p siunertaa takujuminaalliartuinnarsimavoq. Kattuffik ukiumut 10,5 million koruuningajannik missingersuuteqarluni ingerlavoq. Inuttussiseq tunngavigalugu kommunit KANUKOKA-mut ilaasortaanermut akiliuteqartarput. Kommuneqarfik Sermersooq ukioq manna 4 million koruunit sinnilaarlugit akiliuteqarluni. Uagut takorloorparput kommunit sisamaannanngoriarmata toqqaannartumik suleqatigisinnaaneri uagut takorloorparput. Tassa allaffissorneq KANUKOKA ila akisuoq akimallunilu, taamaattumik uagut isumaqarpugut taanna aningaasartuutiginagu allatut suleriaaseq pilersitsinneqarsinnaasoq. Naalakkersuisut kommunit akornanni nalimmassaaneranni aningaasat Kommuneqarfik Sermersuumiit pilliutigineqartut KANUKOKA-miit qisuariarfigineqarsimannginnerat aalajangiinermut aamma pissutaaqataavoq. Soorlu assersuutigalugu ukioq kingulleq tassa 20 millionit aalajangiivigineqarput, KANUKOKA-minngaanniit ataatsimilluunniit qisuariartoqanngilaq. Saniatigullu. Taava ukioq manna aamma 54 million aappaagussamut aamma ilanngaatigineqarnissaa aamma tassani ataatsimilluunniit allaffissornikkut imaluunniit politikkikkut tapersersorneqarnata. KANUKOKA-p siulittaasua Martha Abelsen Kommuneqarfik Sermersuup KANUKOKA-miit anineranut tunngatillugu oqaaseqarumanngilaq. Oqaaseqarnissani KANUKOKA-p siulersuisuunerisa oktoberip arfernanni ataatsimeernerisa kingorna aatsaat pisinnaasoq oqaatigaa. Kommuneqarfik Sermersuup borgmesteria Asii Chemnitz Narup aamma oqaaseqartinniaraluarparput. Taassumali Mille Sogndahl Pedersen innersuussutigaa. Nuummi Nuussuup ilaani attartup nalaa ullup qeqqaniit pingasunngulerneranut politiit assersorpaat. Politiit oqaluttuarnerat malillugu angut imminut aallaassalluni siorasaarereersorlu attartup ilaa aamma meeqqeqarfiusoq assersorneqarpoq. Pisumili aallaammik igittoqarsimanngilaq inunnillu ajoqusertoqarsimanngitsoq politiiniit ilanngullugu nalunaarutigineqarpoq. Qaqortumi suluusalinnut mittarfiliornissaq Kalaallit Nunaata aningaasaqarneranut artukkiinnassasoq aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit uparuarpaat. Naalakkersuisulli isumalluarnerupput. Qaqortumi suluusalinnut 337 millioner koruuninik nalilimmut mittarfiliornissaq avammut nalunaarutigineqaqqaarmat nuannaarutigineqaqisoq aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiinnit nuannaarutigineqarpallaanngilaq. Taakkumi Kalaallit Nunaata aningaasaqarneranut iluaqutaanissaa ilimaginngilaat. Hvis man bruger nogle penge på en sådan investering, så skal man være sikker på, at det Sulianut taama ittunut aningaasaliisoqassappat, taava aningaasaliissutit akileraarutitigut matussuserneqarsinnaaneri nalilersorneqartariaqarput. Tassa piffissap ingerlanerani Namminersorlutik Oqartussat aningaaseriviata imaarsartuarneqarneranik kinguneqartitsinngitsumik suliassat nalilersorneqartuartariaqaramik. Misissueqqissaarnermilu takusinnaasimanngilarput taama annertutigisumik aningaasaliissuteqarneq akileraarutitigut matussuserneqarsinnaanersoq. De politiske krav og ønsker, man har til velfærdssamfundet. siunnersuisoqatigiillu aningaasarpassuit atorlugit Qaqortumi mittarfiliornissamut uparuaateqarnerat Naalakkersuisunit paasilluarneqarpoq. Paasisinnaavara oqariartuuteqarmata. Una aningaasaliinissaq immikkut isigalugu aningaasartuuteqarnissamut annertuvoq. Taamaattorli. Nunatta iluani angalanerup kujataanukarnermi 40 procentii Qaqortuliartuusarput. Qaqortumullu timmisartumik angalassagaanni Narsarsuaq pinngitsoorani aqqusaarneqaqqaartariaqartarpoq. Taanna inuiaqatigiinni akisoorujussuuvoq pissutigalugu helikopteri atorlugit assartuussineq ima angallassineq pisarpoq. Taamaasilluni helikoptererneq annertoorujussuaq piusarluni. Qaqortumilu 337 millioner koruuninik nalilimmik mittarfiliornissaq siunissamut aningaasaliinerusoq Naalakkersuisumit upperineqarpoq. Ullumikkut aningaasartuutigisagut annikillisassagutsigit inuiaqatigiinnut aningaasatigut pitsaasumik malitseqartussat tassaapput mittarfiliornissaq. Taamaakkaluartoq aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiinnit Qaqortumi mittarfiliornissaq pillugu nalunaarusiaminni uparuaapput oqarlutik taama amerlatigisunik aningaasaliinikkut inuiaqatigiit pigisaannik naleqarnerulersoqarsinnaanngitsoq. Samfundsmæssigt så er det ikke Naatsorsuutigineqarsinnaanngilaq mittarfiliornissamut inuiaqatigiit aningaasaliinerat pigisanut naleqarnerulersitsisinnaanerat. Qaqortumi mittarfiliassamut naatsorsuutaagallartut aallaavigissagaanni mittarfik meterimut 281.000 koruuninik akeqassaaq. Nunatta USA-mi Washington DC-mi sinniisoqarfia minutsini ukunanerpiaq pisortatigoortumik ammaanersiorneqaleruttorpoq. Taamaalilluni nunarput siullermeertumik USA-mi sinniisoqarfeqalissaaq. Sinniisussaq Inuuteq Holm Olsen nunani tamalaani politikki pillugu USA-mi ilisimatusarfimmi kandidaatitut qaffasitsigisumik ilinniagaqarpoq. Namminersortioqartussani nunanut allanut pisortaqarfimmi pisortaanikuulluni. Danmarkimilu nunanut allanut ministeriaqarfimmi aamma sulisimalluni. Sinniisoqarfiup Danmarkip aallartitaqarfiani inissisimasussap ammarneqarnera Naalakkersuisut siulittaasuata isumalluarfigaa. Nunatta ilinniartitaanikkut attaviit, niuernikkut attaviit, kulturikkut attaviit, ilisimatusarnikkut attaviit, niuersinnaanermut attaviit, takornariaqarnermut attaviit, politikkikkut suleqateqarnermut attaviit, qaninnerusumik nunatta toqqaannartumik sunniuteqarfigisinnaalerlugillu attavissarsiortarnissaat toqqaannartumik inuttaqalernitsigut annertuumik malunnaateqassaaq. Tamakkua siunertarivavut nunatta aningaasaqarnerani iluaqutaassammat, nunatta inuisalu periarfissinneqarnissaanut iluaqutaassammat, nunattalu nunat angisuut suleqatiginiarneranut sunniuteqarnissaq angisuunut iluaqutaassammat. Namminersortioqartussat sinniisoqarfittaavat Danmarkip aallartitaqarfiani allaffeqarfeqarpoq. Aalisarneq, ineqarneq isumaginninnerlu pillugit aaqqissuusseqqinnissat Sulisitsisut Peqatigiiffianniit amigaatigineqartut Naalakkersuisut maanna akissuteqarfigaat. Aaqqissuusseqqinnissallu pilersaarutigineqalereersut Naalakkersuisuniit naqissuserneqarpoq. Aaqqissuusseqqinnissamut suliassarpassuaqartoq Sulisitsisut GA isumaqarpoq. Vi skal have en gennemgribende fiskeripolitisk reform. Vi skal have en social reform. Aalisarnermut, isumaginninnermut ineqarnermullu aaqqissuusseqqinnissat pisariaqartippagut. Boligreform. Naalakkersuisulli aaqqissuusseqqinnissamut allanngortiterinissamut pilersaaruteqareersut ineqarnermut naalakkersuisoq naqissusiivoq. Ilaatigut kukkussutaasartut immaqa siusinnerusukkut sanaartugassat iluarsagassat pilersaarusiornerlunneqartartut aamma siusinnerusukkut renoveeringsat allanut fondimut tunngassuteqartut saqqummiunneqartarput aningaasat uninngaannartut sulisinneqartariaqartut. Tamanna isumaqatigilluinnarpara. Aalisarneq pillugu pipallataasumik aaqqiisoqannginnissaq GA-miit aamma tikkuarneqarpoq. Aalisarnermut inatsit allanngortinniarneqartuartoq kinguartinneqartuartorli aamma pilersaaruteqarfigineqartoq aalisarnermut naalakkersuisoq oqarpoq. Aatsaat 15-imi ukiakkut saqqummiiniarparput. Taakku attuumassuteqartut tamakkiinnaamik suleqataanissaat tassani piumasarineqarpoq. Taamaammat pipallataamik aaqqissuussinianngilagut kikkut tamarmik attuumassuteqartut aamma suleqataanissaat piumasarigatsigu. Isumaginninnermili tapiissutaasartut pillugit aaqqissuusseqqittoqalerpoq. Pisortanit ikiorsiissutit aammalu meeqqanut tapit kiisalu ineqarnermut tapit. Taakkua aaqqissuusseqqinnermut ataatsimuulerlugit arlaatigut aaqqiivigineqarnissaat. Kommune Kujalleq ukiumi ataasinngulersunni inunnik isumaginninnermik pisortaqanngimmat suliassat qaleriaatiinnalersimapput. Taamaammat kommunimi inunnik isumaginninnermi ataatsimiititaliap siulittaasua suliutigaluni siulittaasuussasoq kommunalbestyrelsip ullumi akuersissutigaa. Ilaqutariinnut sullissivimmi Qaqortumiittumi suliassat qaleriaatiinnalersimapput. Taamaammat inunnik isumaginninnermut ataatsimiititaliap siulittaasua Stine Egede Norbæk suliutigaluni siulittaasunngussasoq kommunalbestyrelsi ullumi Nanortalimmi ataatsimiikkami akuersissutigaa. Suliat annertoqimmata tassani kommunalbestyrelsi isumaqatigiittup akuersissutigivaa taamatut isumaginninnermut ataatsimiititaliap siulittaasua suliutigaluni siulittaasutut inissisimassasoq. Ataatsimiititaliap siulittaasua suliutigaluni siulittaasunngoruni inuit oqaloqatiginnikkusuttut piffissaqarfigineqarnerulissasut naatsorsuutigineqarpoq. Ilaatigut innuttaasut saaffiginnittarnerinut tunngassuteqarput aamma innuttaasut ataavartumik naatsorsuutigisinnaasaminnillu piffissani aalajangersimasuni isumaginninnermut ataatsimiititaliap siulittaasuanut saaffiginnissinnaaneri taakkua pingaartinneqarlutik tassani inissisimapput. Atorfilittallu suliassaat ataatsimiititaliap siulittaasuata suliassarinngimmagit eqqumaffiginiarneqarpoq. Allaffissornermut tunngassuteqartut nalinginnaasut taakkua soorunami politikkikkut qinikkap suliarisussaanngilai. Aaqqiissuteqarnerli ukioq ataaseq qaangiuppat nalilersorneqaqqittussaavoq. Taanna misileraanertut akuerineqarpoq ukioq ataaseq atuukkallartussatut akuerineqarluni. Taava aappaagu nalilersussavarput suli pisariaqartinneqarnersoq imaluunniit aaqqissuussineq allanngortittariaqassanersoq. Kommune Kujallermi inunnik isumaginninnermi ataatsimiititaliap siulittaasua pillugu aaqqissuteqarneq ataatsimiititaliap siulittaasuata qaammammut ajunngitsorsiaasa 3000 koruuninik ilaneqarneranik kinguneqarpoq. Aqutsiveqarfinni Uummannap Qeqertarsuullu Tunuani umiatsiaararsortunut qaleralittassiissutigineqartut nungulermata Uummannami ullumikkut septembarip 24-ani, Qeqertarsuullu Tunuani aqagu septembarip 25-ani qaleralinniarnerit unitsinneqarnissaat nalunaarutigineqarpoq. Aalisariutilli meterinik arfinilinnik anginerit aqutsiveqarfinni Upernavik, Uummannaq kiisalu Qeqertarsuup Tunuani qaleralinniarsinnaanermut akuersissutillit qaleralinniarnertik ingerlatiinnassavaat. Aasaq naalerpoq ukiaariartulereerlunilu. Nunatta Paarnai aasaq manna pisarnertut aamma nunianneqarluarput, qularnanngitsumillu inuppassuit qerititsivimminni paarnaateqarlualersimassapput. Paarnarpassuimmita sumut atorneqartarpat? Aasaq manna nunialluarsimasoq paarnanik mamartuliortoq malinnaaffigarput. Nuka Benjaminsen pisarnermisut nuniappoq. Periarfissaqaraangama nuniattarpunga aallarluta kisianni. Imaattoq. Siornatigut qatanngutikka ilagalugit aallaraangata. Imaattoq. Ilaasarpunga taavalu nuniattarluta. Ila mamartorujussuuvoq. Ukioq manna paarnaqartorujorujussuuvoq assut kusanartorsuarnik. Taanna ukioq manna kusanartorujorujussuupput. Angisuujullutik mamarlutik. Nuanneqaat nuniallugit. Paarnallu assigiinngitsorpassuarnik mamartuliarineqarsinnaapput. Assigiinngilaartunik suliarilaartarpakka ima. Marmelade, syltetøj. Marmeladeliaralugillu. Sililiaralugillu aammalu. Saftiliornikuuvunga aamma. Taava aamma kaaginut. Kaagilioraangama atortarpakka ilaannikkut. Nukalu ullumikkut paarnat atorluarlugit marmeladeliorniarpoq. Ullumi mamalaaliussaanga. Mamalaaliornissaminullu piareersaavoq. Paarnat iipilinik akullugit mamalaaliorniarpoq. Paarnat iipilit sioraasat Naluara. Vanilje amitsukujuit akuleruppai. Qalaanneqariaannanngorpullu. Tipigittorujussuupput. Minutsit 45 qalaareersimalereerpoq. Qalaarpalulerput, qalalluarpalulerput takuuk. Ei. Nillorsereeramillu sassaalliutigeriaannanngorput. Ukua tassa imatut isikkoqarput. Mamaq. Mamarunaq. Paarnarpassuit immaqa qaaralereeraluartut aqagu nuniagiarusuttut suli angumersisinnaassagunarsipput. Nuniagiassagaannilu aalajangeqataasussaq tassuugu takussavarput. Silassami ilimasaarut Kassaaluk Christiansenip saqqummiutissagamiuk. Unnuk naalluarisiuk ajunnginniarisilu.